Misu qani ga ktay ti 文化小詞典 ga. Na riyaq nquy pqumah te pitu byacing qani ga nanu i kmukan qani sami tyama mhtuw qu utux 鬼門開 ga. Ita itan sraran uyi ga maki qutux quyan qani quyu. Nanu sa ga squliq sa ga mhuni santa. Mhuni qani ga iway squ kneril ga. Nanu ini hwahan praw nu yaqan qutux ru mtiyaw squ yaqan quyu. Yaqan tiyaw qasa ga pintiyaw nu yaqan utux qasa. Mahan nanu quyi sami tyama mhuni qani ga nanu i pongay ta ke nquy mnkis. Mhuni qani he ga yaqih na utux wa muh tqpah sa squliq. I aring balay qu nbwan na qu musa i kyapun na utux qu squliq qani ga, kyapun huni ga. Ga ktan yan nanak. Yan qu msmoyay na i squliq hi squliq ga. Yasa qu haylaw ni kyapun. Mtlay lawkah ga ini ni kyapi. Ru tiway sip sawhoy indungan na squliq ru inu ka yaqah cki haylaw mnubu hin ha. Yasa kyapun ya. Nanu ini swayal ga sini asa krang krang ksgatu ksgatu memu ini qmaq mabi ru kruma ga ana qliyan ga niyan yup sayu squliq ktan ta ga yan yup tlequn maha ta ga. Ga iyat cu i maki qu yaqih squliq cu i skatu he ga. Nanu smwayal ga mzyu ki hiya qu yaqih na utux la. Ga yaqih na utux qasa he ga yasa qu kiya qu kyapun qasa ga maki nanak qu muah qa qbhniq ga. Qbhniq ha yasa qu hgup nya. Ga qbhniq qasa he ga aki yan tkara ga. Tkara ga qutux balay kakay nya ma. Ru kin cipoq nya qasa ga niyan siliq kin hupa nya. Tipoq balay. Kruma ga payat kruma magal qu msqun muah. Ru qingun ha khu. San ha sman kriyaq qutux qutux riyaq. Ru taqu ka na huni nha qasa ka ni qasa ka. Ga yaqih na utux sa. Nanu i inlungan na qasa hay ga yaqih lungan ya. Nanu ra i lawkah sin abas. Kiya qu siyon na curen ya qasa ka, squliq qasa. Kiya qu siyon ha ruwan hay psan yaqih blaq nkel ka. Bal naq huni qasa ga sin abas la, halan ya pcaqih qu wan ya i kyalun blaq ke qasa. Iyat hiya qu hmhuni. Hiya qu yaqih huni qasa musa pcaqih. Nanu mstnaq su i qalang ra. Ktan ham krakis balay, bay tunux balay. Wi, talaga kin bay tunux laqi su qani mhal ga. Qasa ka huni qasa baq wan ya pongan kayil ga. Halan ya i pnubu la. Oh. Halan ya pnubu, iyat ya qu squliq qu yaqih. Ya qu huni nya qasa ga, huni nya qu yaqih ga ini thuyay musa i sriq. I nyu i rimak yawpan qu huni inung qsahuy ni ra. Ptluan ha qu tkara qasa ra. Tkara qasa hay ga ini qbaq matuk tayal ru ini qbaq rawi ga. Nyak utux nyak qu pcaqih squliq. Ga kyapun squliq la ga. Tayal hay mita qbhniq la ga. Tlingun ha ru ini ga tkawsan ha la ga. San ha smuling ma ttahun ha ru niqun ha hay in hay la ga. Mhuqil qu huni qani la ga. Mhuqil uyiq qu squliq la.